Guys, aji to Sunday ase, olop time ulai kena aji to hodai time napai, time napai koi hoile bi aji to olop time ulai kena bacha khan ke lui kena jai ase ekta jaga te na. Bishi sundor jaga ekta ase, Sky Bridge koi kena manu banai kena ase, eman sundor ase tai la scenery khan na. To tate jai kena olop khushi pabo moi bi na, bacha khan ke bi olop khushi pabo dibo, etu karne ahi ase aji to. Ponchibole ase, usor te ase, bishi dur bi nohoi, ami khan la ghor usor te ase. Hoile bi ekdin bi jai kena sa nai, aji to jabo, Sunday ase na. Ene ghor te bohibole bishi alsi hoise moi to, etu karne jai ase. Etu bacha khan to sabi, eman age te jai jaise, moi khan ke piche te phelai kena na. Ei, iya, etu chokra duita enika bodmas. Aro moi hairan hoise etu khan ke sai kena, hoile bi ki koribo na, natin khan ase, saboi lage, upai nai, biya hoile bi na. Aro chokra manu to especially bishi bodmas ase. Oh, sabi, marpit kori ase. Island colony ase. Aro yate punchi jaise, isore ase, tate phale ase. Hello guys, Sky Bridge to punchi jaise de, bishi sundor ase. Aya, moi khan bi upor te uthi ase etia de, bishi sundor dikhi ase. Aro usor te bi jabole mon ase. Aya, jai ase, bacha khan age age jai ase, moi bi piche piche ase. Aya, bishi sundor ase. Aro upor te bi jabole mon hoile bi bishi sundor ase. Olop jai kena sabo upor te bi. Oi, bacha bilak, ki kore? Iman bhal lagi ase. Aya, jaga tu na bishi sundor ase. Aru etu bacha khan to kotha nuhune, sabi, bhoi khai ase. Aya, eneka bodmas ase de etu bacha khan tu na. Ki kobo na? Life te etu bacha khan nishina bodmas nai. Thanda tu na, eneka bhal lagi ase de, etu jaga te, etu jaga te thakibole mon ase ami. Aya, bishi aram paise. Aji to ghor pura ulai kena na. Aya, eman sundor sabi. Mobile giri. Eman sundor jaga tu, aya. Dil ko sukoon aa gaya. Oi, bacha, thik ase. Jai ase de, sob sai lise, ghor te jai ase. Etia ghor te punchi jaise, dorja khuli kena. To apuni khan bi morom korise kole, moi ke morom lagise kole, like aro share kori dibi, morom pora de.